بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай бусулбачу нехан амалш а, вай мостагӀчун амалш хьехош мажлис яра-кх вай хьаяхьаш. Тахана вай хьахо леринарг хӀун ду хьуна аьлча, дино вайна деана долу хӀума дуй, масалан, ахь цхьана хӀуманна тӀекхойкхуш хилча адам, я хьо цхьана хӀуманна, хьо цхьа хӀума хьарам деш хилча, я ахь цхьа дика дерг де бохуш хилча, вон дерг ма де бохуш хилча, хьанна тӀера волавала веза, вай дино хӀун гойтина, вай мостагӀчун хӀун амалш ю, хьахор ду вай. Вайн ма-хаарий, вай динна нийсо яхьаш, бусулбачу нахана ша дуьненна нийсо яхьаш, къинхетам бахьаш, хаза гӀиллакхаш дахьаш деана дин ду вай. И сийлахьчу АллахӀ Дала ша омра дечу хенахь, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга омра дечу хенахьа, шена тӀера дӀаволалуш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен чуьра дӀаволалуш хилла, цхьа хӀума де олучу хенахь, цхьа хӀума Ӏаддита олучу хенахьа. ТӀаккха хьуна карор дац хьуна вай динехьа цхьа харцо йийцина, я, масалан, Делан элчо ша харжа а хаьржина, шен берашна, яра мегаш ду, шечарна мегаш ду, кхечарна мегаш дац аьлла. Я шечара лелича, я шен нисдераш сахьабаш лелича, масалан, шен гӀоьнча эр ду-кх, гӀоьнчаш, яра дахь мегаш ду шуна, кхечара дича мегаш дац шуна аьлла, шуна карор дац шуна вай динехь иштта деана цхьа а хӀума. Муххале шуна карор дерг хӀун ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхайкхинчу хенахьа, ша хутбате хьала а ваьлла, нахе дӀакхайкхочу хенахьа, хӀинца, масалан, риба ду-кх, налогаш, кредиташ, масалан, хьарам ахча ду-кх, цӀий ду-кх, масалан, хьарам Ӏанийна долу цӀий ду-кх, бакъо йоцуш, хьакъ доцуш Ӏанийна долу цӀий ду-кх. И Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун олу? «ألا إن كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي», олу цо. Вай джахили, вай дине дарклай, вайна юкъахь лелла долу хӀуманаш, хьарам долуш долу хӀуманаш ша шен кога кӀел гӀоттийна шуна, боху Делан элчано. Ша тӀе ког баьккхина, дӀадаьккхина шуна бохург ду иза. Хьаькхина дӀадаьккхина шуна. ЦӀахь цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? «وأول دم أضعه من دمنا، من دمائنا», аьлла цо. Уггар хьалха ша юьтуш йолу чӀир юй, ша дӀайоккхуш йолу, аннулировать еш йолу чӀира, шен шичи чӀир ю шуна, аьлла цо. Яра РабиӀат ибн ал-Хьариси шен шичи цӀий дуй, иза ша Ӏаддуьтуш ду шуна, аьлла цо. Хьарам Ӏанийна долу, я хьакъ доцуш долуш долу. «وأول ربا», хьарам ахча дуй, сайн доьзал тӀера волавелла ша Ӏаддуьтуш ду шуна, аьлла Делан элчано. Сайн доьзал тӀера. Уггар хьалха кредитный или рибаш дуй, рибаш ша дӀадоккхуш дерг, иза Ӏаббас шен девешин риба ду шуна ша дӀадоккхуш дерг аьлла. То есть, иза лелош хилла долу шайн доьзал юкъахь, шайн доьзал юкъахь долуш долу боьха ахча дуй, ша уггар хьалха дӀадаьккхина шуна, аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхо гойтуш дерг хӀун ду? Кхо гойтуш дерг Делан элчано, Ӏалайхиссалам, шена тӀера дӀаволалуш хилар ду. Шен чуьра, шен доьзал тӀера дӀаволалуш хилар ду. Шен харц чӀирш уггар хьалха шен чӀир ю цо йитинарг. Масалан, ахча долчун чӀир йита а йитуш, гӀийла волчун чӀир йоькхуш ца хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар шена тӀера дӀаволалуш шуна аьлла. ШолгӀа, иштта даьхни, хьарам даьхни Делан элчано, Ӏалайхиссалам, шен доьзал чуьра Ӏаддитина. Масалан, ша декхар делахь, иза кредит делахь, иза налогаш елахь, харц, уьш Делан элчано, Ӏалайхиссалам, шена тӀера дӀаволавелла Ӏаддитина. Иштта Делан элчано, Ӏалайхиссалам, Халид ибн Валид вахийтина хилла гӀазоте. Халид ибн Валид вахийтина Бани Джузайма болчу цаьрга иман диллийта аьлла, ну, цаьрга дин кховдо. Вахийтина хилла, цара харцахь дош аьлла, Халид царах нийса ца кхетта, цара тхо дине деркна ала дезачохь сабаъна аьлла, тхо юхадевлла аьлла цара. Тхо юхадевлла аьлла, аьлча, Халид царах нийса ца кхетта, цо уьш байина мел берш Халиду, радияллаху анху. Делан элчано хӀун аьлла? Халиду, цу накъост ву-кх иза. Муххале зам, или гӀоьнча йистера гӀоьнча ву-кх иза цун, цун куьг ду-кх иза, масалан. Цо аьлла: «اللهم إني أبرأ مما فعل خالد», аьлла цо. «Я АллахӀ, со цӀена ву хьуна Халиду дина долчу хӀуманах», аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун дина цо? Баккхий нах бахийтина, тахана ма-дарри, чӀиранаш Ӏадититина цо. Масалан, тахана паччахьаш ма-дарри, ца дина. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь динарг хӀун ду, шен Ӏела, шен шича вахийтина цо, шен йистера уггаре шена герга волуш волу саг вахийтина цо. Шен шича вахийтина цо, цунна хӀун хилахь а, иза хилла-кх цига ваханарг. ТӀаккха оцу меттехь цо церан массеран а чӀир дӀаялийтина оцу нехан. Мел долу тайпана чӀир дӀаялийтина цо, массо а сега. Ахьа-м чӀир боху цаьрга хьадаьккхина долу даьхни, цаьрга дӀаяьхьна йолу хӀума, цара, сиратехь доху, церан жӀаьли йоӀ-м юуш долу миска юй, кад буй, и кад цхьаьна юхаберзабайтина цаьрга. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара юхаберзийна цо иза. Иза карадо вайна, дино бохуш йолу нийсо яр ю, дино бохуш йолу нийсо яр ю. ТӀаккха, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала амар вахьа дорсдо-кх хьиджаб, масалан, хьиджаб хьокъехь. Дала амар дечу хенахь, Делан Элчано амар дечу хенахь муха доладо иза? Хьовсийша, ши къамел муха доладина. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين аьлла. ХӀай элча, дӀаала ахьа хьайн хӀусамнаношка, дӀаала ахьа хьайн йоӀаршка, дӀаала ахьа, хьайн чуьра берш бу хьуна хӀусамнана, йоӀарий. Цул тӀаьхьа бусалбачу нехан зударшка а дӀаала ахьа, يدنين عليهن من جلابيبهن. Шайн дегӀ дӀахьулде ала, шайна тӀе духар тӀетаса, пардо тӀетаса ала аьлла. Кхузахь а сийлахьчу АллахӀ Дала къамел дӀадолочу хенахь Делан Элчанна шена тӀера дӀадолийна, шен чуьра дӀадолийна иза. Шен чуьра дӀа а долийна. Масалан, цхьа Делан Элчан зударий дӀакъовлабала безаш боцуш, кхидӀа берш дӀакъовлабала безаш болуш ца хилла шуна. Делан Элчан зударшна хӀуъа мегаш, кхечарна ца мегаш ца хилла шуна. Массарна дага хилла шуна Делан Элчан хӀусамнаношна. И ду вай дин. И ду вай дин, тӀаккха и хьиджаб вахьа ма дуьрснехь, и вахьа дорсарца мел болу зударш, Делан Элчан чуьра дуьйна дахьа мел болу зударш дӀахьулбелла, цхьа а башхалла ца хилла цхьанна юкъахь. Иштта сийлахьчу АллахӀ Дала хьадеана долу дин яр ду. Вай динехь деанарг иштта ду шуна. Вай амалш иштта ю шуна. Бусалбачу нехан амалш иштта ю шуна. Бусалба динехь хӀинца вай хьахдина долу хӀуманаш юкъахь чӀиран башхалла яц шуна, ахчан башхалла яц шуна, зударшна башхалла яц шуна, цӀийнан башхалла яц шуна. Массарна а цхьаьна ду шуна иза. Цхьатерра ду шуна иза. ХӀинца, масалан, и вай хьахдинарг бусалбачу нехан гӀиллакхаш, вай амалш яр-кх. А мостагӀчун амалш муха ю тахана? Аша тидам биний тахана? Тахана, масалан, нахе оьзда хила а бохуш, нахе дика хила а бохуш, оьзда мел доцуш долу хӀуманна цаьргара долуш ду хьуна, зударшца сеттар хуьлийла иза, я, масалан, нехан тезет йолчу хенахь сакъерар хуьлийла иза, нехан баланца цхьа а абсолютно шайн хьакъ делла хӀума доций гойтуш, гӀиллакх ду цаьрга гойтуш дерг. Но нехан, масалан, хӀуманна тӀе кховдар вай дуьйцуш дац, нехан хӀуманна тӀе, масалан, нахегара цхьаъ даьлча, закон царна таӀзар дийр ду бохуш хуьлу. ТӀаккха нехан латтанаш цара хьадохуш ду, нехан латтанаш цара хьадохуш ду, машенаш цара хьайохуш ю, туьканаш цара хьайохуш ю, алапаш чудерзош ду. И мел дерг царна мегаш ду. Царна мегаш ду иза, нахана мегаш дац иза. Аша тидам бинехь. Масалан, тахана шегара волчуьнгара гӀалат даьлча хӀун до цара? Шегара волчуьнгара гӀалат даьлча хӀун до цара? Нуьцкъара молланаш бохуьйтий сиха дӀадерзо цара иза. ТӀаккха къайлахь кхерамаш дуьсу цара, ур-атталла тезет ца хӀоттуьйту цара нахе, масалан, бац. ТӀаккха нехан цхьа а пусар деш бац уьш. Тахана нахе, масалан, шаьш тӀе машен тоьхна, масалан, хийла байина-кх цара нах. Цара тӀе машен тухуш саг вуьй, молланаш дӀа а бохуьйтий, сиха дӀадерзойту, тезет ца хӀоттуьйту оцу нахе. ТӀам тӀехь шаьш дӀа а вигина, хӀаллаквайтина волу саг, вай вевина хьавеача, иза дӀа а ца воллуьйту цара, я тезет ца хӀоттуьйту цара. И ду тахана нахана тӀехь латтош долу дин дуй, масалан. Тахана цхьана агӀора вай Ӏадаташ, хӀуманаш, гӀиллакхаш, дин, ламаз, марха бохуш, цхьа хӀуманаш къамелаш до, телевизор чохь уьш шайн зударшца хьекъалш хьагойтуш бу. Цаьрца арара керист нах чу а баркош, боьрша нахана хьалха зударий вахьа ховш берш, концерташ уьш еш бу. ТӀаккха мел дерг, шайна мел дерг хьанал дина, тӀаккха шаьш хьадуьйцуш долу хӀуманна, бӀостане догӀуш долу хӀуманаш лелош уьш карабо хьуна. Вай дино иштта бахе, иштта ца баха шуна. Вай дино шена тӀера вола а лай, хьо тахана нахе цхьа дикане кхойкхуш вуй, хьайна тӀера волале боху. Хьо нахе цхьа хӀума Ӏаддита бохуш вуй, хьайна тӀера волале боху. И ду шуна вай дин. Вай динца цара лелош долу хӀуманца цхьа а уьйр яц шуна, иза вайна массарна хаа дезаш хӀума ду.